Saudara-saudari sekalian, apa kabar? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mertajam, Pulau Pinang. Sekarang saya tinggal di Kluang, Johor. Selamat datang, selamat menyertai Dr. Lee's method, my method, grammar level 1. Okey, dan selamat datang ke cabaran 38 hari, 38 day challenge. Kenapa atau mengapa 38 hari? Sebab buku ini ada 38 bab yang berlainan, yang merakumi semua grammar, segala-gala yang kamu harus tahu ada di dalam buku ini. Okey, sebab itu 38 hari. Maksud saya, kamu dicabar untuk menghabiskan buku ini dalam 38 hari. Satu hari satu bab. Bagi saya akan memuat naik video mengajar di YouTube channel saya. Selama setiap video satu bab. Jadi bab yang ke-11 dan bab yang ke-13 ini terpaksa dibuat 2 video baru boleh habis. Sebab walaupun dia mempunyai topik yang sama, tetapi dia berlainan, jauh sedikit. Sebab itu saya buat dalam 2 video. Jadi video hari ini relative pronouns. Relative pronouns ialah who, which, whom, whose. Okey? Who digunakan untuk orang, which digunakan untuk benda dan binatang. Dan who, which ini dipanggil relative pronouns. Whom dan whose juga dipanggil relative pronouns. Okey? Dan kita mula dengan sini. Who ataupun which. Jadi jikalau sekarang kamu ada buku ini, sila buka ke muka surat 32. Muka surat 32 iaitu relative pronouns. Okey, tadi saya sudah terangkat kotak ini, penggunaan who dan which. Kemudian saya akan terangkan whom dan whose. Okey. So, jikalau kamu ada buku, sila buka ke muka surat 32. Dan soalan yang pertama, this is the dress. Dress ialah baju. Baju ialah benda. Kalau ia adalah baju, which. Which maksudnya yang. Inilah baju yang saya membeli, yang Amy memakai. Jadi yang itu which. Yang who juga. Tetapi kita gunakan who untuk orang. Dalam bahasa Melayu semua sama, tetapi bahasa Inggeris dia pisahkan. So this is the dress which Amy wore to the party. Maksudnya inilah baju yang Amy pakai ke majlis. She is the girl orang, jadi who. Showed us the way to the post office. Dialah perempuan yang menunjukkan kami arah ke post office. Jadi yang ini digunakan who sebab depannya ialah orang. Kalau di depan orang kita gunakan who untuk bermaksud yang, Y-A-N-G. Kalau dia gunakan benda atau binatang maka kita gunakan which untuk bermaksud yang, Y-A-N-G bahasa Melayu. I have an uncle orang who lives in Indonesia. Saya mempunyai seorang pakcik yang ini who tinggal di Indonesia. This is the dog which barked at us. Dog binatang, jadi kita gunakan which bermaksud yang. This is Mr. Lim has sold the house. Rumah benda, jadi which he bought last year. Jamil has a cousin. Who? Cousin itu sepupu, jadi orang. Kalau orang kita gunakan who is studying in Singapore. Makcik Yuna is the person. Person ialah orang. Kalau orang kita gunakan who. Sold the mangoes to us. I am reading the novel. Novel bahasa Melayu novel. Benda. So which Ratna bought yesterday.
Boleh faham kan? Jadi benda gunakan which, orang gunakan who, binatang gunakan which. Asal orang gunakan who, tapi maksudnya sama, yang. Sekarang kita ke whom dan whose. Whom dan whose dua-dua digunakan untuk orang, tetapi perbezaannya. Kalau whose maksudnya yang punya, kepunyaan. Kalau whom maksudnya yang. Dia menggabungkan dua orang. Dan kalau kedua-dua orang ini mempunyai hubungan, maka kita guna whose. Jikalau kedua-dua orang ini tiada hubungan, maksudnya mereka adalah dua orang yang berlainan, maka kita gunakan whom. Contoh, this is the man whose wife is a teacher. Inilah lelaki yang punya istri, maksudnya istri kepunyaan lelaki ini, maka kita gunakan whose. Whose maksudnya punya, lelaki punya istri. Ada hubungan. Istri kepunyaan lelaki memang ada hubungan, jadi gunakan whose. The woman whom Aini is talking to is my aunt. Ini dua orang yang berlainan, satu Aini, satu wanita. Dia bukan orang yang ada apa-apa hubungan, maka kita gunakan whom. She is the girl whose mother is a nurse. Perempuan punya ibu. Ibu kepunyaan perempuan, ada hubungan, maka kita gunakan whose. Dialah perempuan yang punya ibu seorang jururawat. We help the man whose car broke down at Aman Road. Lelaki punya kereta, maksudnya kereta ini kepunyaan lelaki, ada hubungan, kita gunakan whose. This is the hawker whom we bought drinks from. Hawker penjajah, we kami, jadi tidak ada hubungan langsung. Penjajah itu penjajah, kita di kita, lain orang, jadi kita gunakan whom, maksudnya yang. Inilah penjajah yang kami beli minuman daripada. The students whom we met were very helpful. Students satu kumpulan orang, we lain kumpulan orang, maka tengah-tengah kita gunakan whom untuk bermaksud yang. Pelajar-pelajar yang kami berjumpa banyak membantu atau merupakan orang yang suka membantu. I saw the boy whose aunt is our school teacher. Boy whose aunt maksudnya lelaki punya makcik. Makcik kepunyaan lelaki. So kalau dia kepunyaan atau punya, kita gunakan whose. Saya melihat lelaki yang punya makcik, guru sekolah kami, yang punya atau makcik kepunyaan lelaki. The man whom you met is the manager of this company. Lelaki yang kamu berjumpa ialah manajer syarikat ini. Man dan you, dua orang yang berlainan, tidak ada hubungan, maka kita gunakan whom. Boleh faham? Boleh ya. So who untuk orang, which untuk binatang dan benda. Maksudnya yang, Y-A-N-G dalam bahasa Melayu. Whom dan whose dua-dua digunakan untuk orang. Whom maksudnya yang. Wanita yang Aini bercakap dengan. Lelaki, penjajah yang kami beli makanan atau minuman. Pelajar-pelajar yang kami jumpa. Lelaki yang kamu berjumpa. Jadi berlainan. Kalau berlainan, kita saling tidak ada hubungan, kita gunakan whom. Tetapi whose maksudnya ada hubungan. Lelaki punya istri, perempuan punya emak, lelaki punya kereta, lelaki punya makcik. Jadi ya kalau maksudnya punya, kita gunakan whose. Paham? Ya, sebab itu saya tidak mau satu kali buat, ada lagi. So lebih baik saya pisahkan ke dua video. Jadi sila like, share dan subscribe. Dan ingat add saya, follow saya di Instagram.
saya gunakan nama Susan Lee. Dan jangan lupa hashtag Learn with Dr. Lee. Dan postlah pengalaman, progres, perasaan kamu dalam Instagram dan atau story. Supaya kita semua boleh sama-sama belajar. Dan tengok ke bawah video saya, description box, klik masuk ke dalam dan tengok detail-detail yang lain. Dan di dalam ada Google Form, borang Google, untuk kamu menempah buku. Ini order yang kedua. Yang pertama memang sudah habis. Dan jikalau kamu ingin membeli buku, sila isi Google Form, borang Google. Dan jikalau kamu fikir atau sedang fikir apakah sebenarnya tahap level 1, berapa senang atau mudah tahap 1. Tahap 1 dalam buku ini di sini. Ini tahap 1 buku ini. Okey. Jadi jikalau kamu tengok ini terus sudah boleh dan sudah pandai, maka janganlah beli buku ini sebab tidak sesuai. Kamu memang sudah ada tahap 1. Okey, tetapi jikalau kamu tengok apa yang saya tulis di sini sebenarnya dari buku ini, maka kamu akan tahu tahap 1 ini. Dan jikalau kamu berasa kamu tahu separuh lagi, separuh ingin belajar dengan lebih mendalam, maka isilah borang Google Form dan belilah. Okey? Jadi sila like, share dan subscribe. Dan sehingga kita berjumpa di lesson 13 part 2.